1 Špali Malehi kod TV Presents Manči Show. Opa! Ej Manči, di si jebo? Ej opa! Evo me, dođem. Evo me, brzo sam kod tebe. Čekam te na kvatiću, aj požuri. Ajde. Ovo di si opa, opa. Došlo vrijeme. Ne, kasniš. Ma daj, ajde. Ne si sklekovat ćeš više raditi. Može, aj. Mogu sve izdržati. Ma da, vidim, dobro. Samo da dođem, da. Znaš, sam ti uzmi koliko ti trebaš. Ma dobro sam, evo. Dobar dan, dragi gledalci, moje ime je Manči, dobrodošli na novi Mančijev show, dobrodošli na treningu s Manči. Današnji gost nam je trenutno jedan od najaktualnijih MC-a na ovim području. Sad malo. Dečko, koji više od svoje bivše mrzi elitne odrede, dečko koji u rangu svoje majke jedno što voli su cure u Air Maxicama, nije otac, ali ima hordu sinova iza sebe. Dame i gospodo, današnji gost nam je Josip Jopinjo Jakopec, poznatiji kao Jop.
Bok. Danas je on i moj trener, malo ćemo raditi. Vježbat. Tako je, imali smo jedan mali dogovor prije ovoga. Moram me pripremiti, moram biti ko on, da mogu osvojiti moju prethodnu gošu Miss Kill. Jebi ga. A vidjet ćemo, valjda ćeš uspjeti. Ne znam. Daću sve od sebe. Reci ti meni, Jopa, kako to da si ti počeo baviti hip-hopom? Otkud Jopa u hip-hopu? Pa počeo sam slušati tamo u osnovnoj školi rap. Hlače široke, znaš kako to ide, kape, geto, ovo, ono. I onda, bez veze smo počeli malo kao nešto pisati, ovo, ono. Znači, banalne rime, gluposti nekakve. I tako je to raslo i eto, danas sam ovdje gdje jesam. Neka, nadamo se da ćeš tu i ostati, ako ne i otići još više. Čuo sam, evo, izvukao sam jedan podatak da si prvu svoju stvar snimio DSP-u. DSP je slovi, vjerojatno još i uvijek, kao jedan kultni studio u Zagrebu. Kako je bilo snimati tamo u to vrijeme? Tamo je sve počelo, znači krasno, ono, da, mi smo s Kvatrića išli u Špansko busevima, dok si došao do tamo, snimio stvar, spržio na CD, nosio na kvart, podijelio 10 ljudi na kvartu, bio si zvijezda, glavni si bio. To su bili dani gdje je bilo fakat lijepo, ono, lijepo je snimat. DSP studio, fakat Dabac ga je vodio tad, ono, super je bilo, super, lijepa sjećanja. A kak je nastao True Crime? To je trebala biti rajterska grupa, ja i ovaj moj kompić, jedan stari, kao TC da bude skraćenica, ono je, lijepo se piše, bla bla bla. I onda kao, ajde, bit će rajterska grupa, pa smo zašarali cijeli kvart. I onda onako, i ruku, da, evo. I to su se zajebali slučajno, ne, šans. I onda jebi ga, ono, tako je nastalo, kao ajmo repat, pa ajmo to sve spojit, pa bilo nas je 50, pa 60, pa neka True Crime familija, pa si to raspalo i onda na kraju smo ostali samo ja i Profi, evo i tu smo isto danas. Malo manje zbog obaveze, svega radimo, snimamo, ali bit će toga još. Ajmo manči, 1, 2, ajmo, 3, 4, kakva mrcina, ma to, 10, 30, 40, buraz moj, zvijer. Evo, također si jedan od najboljih freestylera, gledao sam većinu tvojih nastupa na Čilođeru Rapezu, pa koji je po tebi onako jedan od boljih tvojih nastupa, koji ti onako ostao u dobrom sjećanju? Definitivno battle sa Živcem. Znači, to je zadnji moj battle, ja mislim gdje sam izgubio, Živac me pobjedio, peder. I ne, bio je bolji, ali je bio battle vrhunski, ono, klali smo se 4 runde, bila atmosfera fakat jebena i to mi je najdraži i najbolji battle u životu općenito i koji sam ja gledao. Znači, nije zato zbog mene i to, nego stvarno je bilo, znači, lajna na lajnu, vidjelo se da se smišlja na licu mjesta, znači nije ništa smišljeno prije bilo. Tako da, eto, pozdrav Živcu, eto. Bog Živac. I nije ovo za Ninja Warriorsa. Htio bih te pitat, je li onda po tebi Živac jedan od najdražih betlera trenutno? Trenutno? Pa dobar je. A šta znam, Adam ima tu neku isto karizmu. Ono, on je dobar. Da, vidjeli smo, Adam je osvojio zadnji Red Bull MC. Da. Šta je bio? Tibor Mali zna baciti isto kad hoće. Pa ima, ne mogu sad izdvojiti, ne bi nikog, znaš, to ovisi o trenutku isto. Kog uzme inspiracija na bini, ovo ono, tako da svako je dobar u nekom trenutku, nemam pojma sad. A ovi par što sam nabrojao, to je ono, klasa. Evo, nešto sam isto također izvukao, što ja vjerujem da malo ljudi zna. Tvoj prvi nastup je bio na Globalnom sjelu. Je. Otkud ti na Globalnom sjelu? Koliko si imao godina uopće tad kad si nastupio? Šta smo bili tad, 7. razred, ja mislim, 7. razred, da. Ako se ne varam, 7. i 8. Dobro, sa pjesmom Loš svijet se zvao. Strašno. Je bila loša pjesma? Pa šta znam, pa jebi ga ona, ali mislim loša. Znaš ono, tad smo bili balavi, šta znam, ovo ono i ono, samo smo htjeli televizija, ovo ono, bilo di, bla bla bla. I tako ono, to nam je Joško pokojni omogućio ono i neka lijepo iskustvo je bilo. Ja se toga uopće ne sramim, dapače, drago mi je da sam tako mlad počeo i bio već tad ono, nešto radio za taj rap, ovo ono, bla bla bla. To je prvi nastup i odmah na televiziji. Si vidio? Da. Lijep uvod u sve ovo, stvarno lijep uvod. A reci mi, evo, kako si ti zadovoljan sa feedbackom publike po pitanju zadnjeg albuma I Hate Your Opinion? Pa, dobro je, ono, fakat je okej, iznenadio sam se, pošto kakva je situacija tu, da niko nikog ne poštuje ni 1%,
Znači svi samo sebe gledaju i gluposti, ono, samo znaju kritizirati, srati i to. Tako da sam zadovoljan, ono, dobio sam pohvale, ono, brojke na YouTube-u su isto ok, mada me to previše uopće ne dira. Ja sam zadovoljan. Zadovoljan. Evo, bio sam ti na nastupu kad si u Kebu imao promociju, ako je to tada bila promocija. Zašto si za nju repao opet na bis? Ja sam iskreno, u tom trenutku očekivao zvuči dobro, ali ne, ti si za nju. Pa zato što Rulja je onako prihvatila tu za nju dva. Za nju dva, Da, za nju je lijepa pjesma. Prihvatila je to i onda sam rekao idem još jednom izvesti i volim ju izvoditi jer sam to sve prošao u pjesmi. Pjesma je 100% iskrena. Da, vidio sam na tvom samom nastupu, onako udubljen si, u svom svijetu, nema nikog oko tebe. E pa to kužiš i ono, i volim ju repat, baš s emocijama je totalno ono sve, svaka lajna koju kažem ima emociju u toj pjesmi. I onda sam ju izveo još jedanput, izvodit ću još. Jesi ti prebolio to bić? Jesam. Jesi? Da, jesam. I ljudi me pitaju to kao, zašto onda opet repaš ovo? Gle, ta pjesma mi je najpopularnija s Dema. Znači, moram ju repat. To je ponijelo taj cijeli album i to sve. A prebolio sam bivšu, jesam, nemam ništa protiv nje, mislim, ona je takva kakva je, to je njen problem. S kućkama nema posla, jebi ga, da. Jel se nadaš kako je ozbiljne veze? A nadam se, da, ono, ali, znaš, ona, nije da tražim sad. Nije da tražiš. Uživam ovako, htio bi imat možda tu i tamo, zafali mi svako, zafali, ali ne znam, polako, vidjet ćemo, ono, za sad nisam našao tu pravu princezu. Idemo to, brže, lijepo, lagano, bravo, uff, Da mogu na jednoj ruci. Strašan dečko. Dosta. Evo, zaboravio sam te pitati jedno pitanje, svakog svog gosta pitam, pa pitat ću i tebe. Što ti misliš o ugovorima izdavačkih kuća? Jel se ti možda nadaš kojem? Imao sam priliku već dobiti ugovor. Prije koliko? Odbio sam ga kad sam izbacio album. Ovaj zadnji Ethnic Opinion? Da, ne bi sad spominjao ni kuću ni to. Ali ne, zato što izdavači danas ništa ne nude praktički. Šta, moraš sve platiti sam, snimanje, moraš platiti sam svoj cover, sve moraš, miksanje, mastering, bla bla bla. Šta nude? Logo izdavačke kuće. I dobro, ajde, spotovi, ovo ono, da izađu na televiziju, to je u redu, ali šta, danas imamo YouTube i... Da. Tako da, eto. Istina. A reci ti meni, Jopa, jel ti znaš možda ovako informatički si vjerujem obrazovan, živiš u 21. stoljeću, jel znaš da znaš caps lock? Ne. Kad pišu statuse, ne. Ne, ja sam iskren kad se dopisio jednom prilikom s tom, mislio sam da se dereš na meni. Znaš, što inače caps lock znači? Nije, meni je to onako, nemam pojma. Moram biti poseban pa stavim taj caps lock. Ili ga stvarno ne znam ispočiti. Jel znaš brojčano? Koliko objaviš statusa dnevno? A nemoj sad, gle, prije sam gro, sad sam smanjio. Ali dobro, jedno 15. 15 sigurno. A šta, gle, kom smeta nek me zbriše? Pa istina, meni si on sam hajdan. Pa da, pa većini. A gle, jevi. Htio sam te pitat također. To ću me izrezat. Reci ti meni, Opa, šta ne radiš dok ne repaš? Šta radiš? Radim u firmi za razminiranje mine i to. Opasan posao. Pa opasan je, ali ono, ako paziš, radiš dobro. Kako to izgleda? Daj mi opiši to. Šta dođeš tu? Ovaki i tražiš. Pa nije, imaš detektore, ono, metal detektore koji otkrivaju metal taj. I onda tražiš, jebi ga, ti ne znaš šta je dolje, kopaš i onda oprezan moraš biti, to je to. A reci mi, je se kad možda kakva nesreća dogodila? Da si ti tamo prisustvovao? Ma ne. Ma ne, i ne bio to. Dobro. A reci ti meni ovako, da možeš razgovarati sa petogodišnjim sobom, šta bi si rekao? Šta bi si rekao? Šta bi sam sebi rekao, a da imaš 5 godina? Uči više. Definitivno uči više. I šta još? I nemam pojma, ništa. Samo to. Samo uči. Žališ za nečim? Pa trebao sam biti jači u školi, malo ovo ono. Što ti ne studiraš? Završavam faks, imam još par ispita, ali to se treba već završiti. A isto, koliko imaš godina? 24. Pa dobro, mislim da si stari iskreno. Dobro, 24, 32 bi ti dao.
Da, takneš, da. Ja bi tebi 35, 6. Hvala, Mislim, tijelo te izvlači. Ne, pustio sam bradu za ovaj intervju koji Jesi, da da. malo stariji. Da, vidim, Jer su vidim. rekli zbog prošle da je znam kod dijete, pa ono, Ko ti to rekao? Kila? mama. Ajmo, manči. Ljeto je blizu, trbušni rastu. To je to. To moraš osvojiti gospođicu Kila. Tek sad te snima. To, idemo. Ajmo, 1, 2. Ovo je 10. 11. 1, 2. Reci mi Opa, jel ti možda slava udarila u glavu? Nije ni malo, fakat nije. Mada ljudi tamo vidim na YouTube pišu ono gluposti. Da si Umišljen, pun sebe. Arogantan, svašta za. To ljudi me ne znaju, mislim, čim držiš do sebe, odeš u teretanu malo, napraviš frizuru, mirišiš uredno se... Ne miriši Opa. Ne ja, nego inače kao... to, ne, dobro. I uglavnom, odmah te ljudi ono gledaju ko ono, on je bahat, on je ovakav, on je onakav. Zašto evo te, nikome ne zna od njih, ona seru govna po tom YouTube-u. To su sve ti internet štreberi s kompleksima koji doma igraju igrice i nemaju, ne znam, nalete na jedan spot od Jope i onda tamo baci ko je Jopa, ja sam njega, ovo, ja sam tu. Možete me naći bilo di, svugdje se pojavim, podržavam sve, ono, ljudi me vide i to sve i niko ništa da kaže. Si gluposti, ono, ja ne hejtam nikog bez razloga, a ne znam, ljudima, danas je to moderno tako hejtat, evo, fakat šta god vidiš tu moraš hejtat, ne znam, ono, posebno ovaj rap, jer tu je publika, a su reperi u biti. I onda počne slušat tebe i ti si mu okej, ti si mu super. S vremenom on misli da postane bolje od tebe, onda što ću ja njega slušat koga jebe. I onda tu hejt, tu je ovo, Jopa nije isti ko prije, Jopa je obukao usku majicu, Jopa je ovo, mislim, gluposti ono. Slušaj moje pjesme, ono, upoznaj me ko osobu pa seri. Istina, to si fakat dobro rekao. Pogotovo se slažem s ovim dijelom gdje si rekao, evo je, gdje si rekao da je publika dosta iskompleksirana, a htio bih te pitat, jel koristiš steroide? Koristio sam ih, jesam, da, sad više nisam godinu i nešto, završio sam u bolnici, jetra mi se sjebala, znači malo sam pretjerao bio, ali jesam, ali eto i to je isto, to nije čarobni prah što ljudi misle, ono, tu je puno bilo odricanja, dijeta, treninga, mučenja, patnje da bi ja nešto izgradio od sebe, ono, mislim, nisam ja išao radi drugih teretana, meni predstavlja zadovoljstvo i to sve. I zato sam to radio, ono, a ljudi imaju krivu predodžbu o svemu tom i o steroidima i o gluposti, ono, ne znaju o čemu pričaju pa pišu isto govno, ali jesam, ja s tog ne sramim reći, bio sam sad više nisam, sve na suho, malo trenizi i to, ko ti danas, što ćeš i tako. Ma daj, A ti si isto na nekim, jel da? ja sam ti stari, ne znam, htio sam reći maminoj sisi. Ali ovo treba staviti, majke mi. Ovo treba staviti, ovo je vrišten. Na mami mi si Stara bi mi sad rekla, evo te. Šta? Da. Pozdrav mami. Ne, ja s kanom idem. Datumi se refrešaju skoro iz dana u dan. Da. Kakvi su tvoji dojmovi? Evo, bili ste sad u Požegi, idete sad uskoro u Zadar, to je kad ćete vi gledati ovaj intervju, će on odradi Zadar, Ikeb, tako da, čekaj da vidimo šta, gdje ste još bili? Prijedor. Daj mi priče o Prijedoru. Ti ovako u svojim stvarima, znači, za turiste spominjao si Generale, da? Da. Imaš jedan stvar, sample na kojem je govor Franji Tuđman, pokojno. Pa kako te ekipa dole dočekala? Pa, nismo imali nikakvih problema, fakat nikakvih ono, a to što ja spominjem, znači ja volim svoju zemlju, to sve, nisam nekakav ustaša i to ono, to ne postoji danas više, to je bilo prije, ali ljudi nikako da to ono, i znači stari mi je bio u ratu i sve to, ali gle, ono, ja sam neka nova generacija, muzika mi je ta fakat što spaja ljude i to sve, znači to prelazi sve te granice, razumiješ, i onda smo došli dolje i stvarno je bilo onako dočekano, Vuja ovaj reper isto iz Prijedora dolje, dočekali su nas onako stvarno krasno, onak smo, odmah smo ćevape ubili, niko nas, ono, predstavio nas je svojim ljudima, ono, niko nije rekao zato što smo iz Zagreba, iz Hrvatske, ono, odradili smo nastup, dobili novci i to je to, ono, znači, otišli smo... Najvažnije, dobili ste novci. Da, a nismo sve... Koje valutu su vam isplatili?
Marka. Marke. Nije, ja mislim da je u eurima, ne znam. Ta objela oko nekih 5000 eura, ja mislim. Da, to je sam pola. Ja ti ispod 5000 eura ne dižem iz kreveta. A dobro, a dobro, ja još... Što sam platio 10 za te intervjuiram. Gle, ono, jebi ga, mora mi gledanost malo, naš, hype neki stvoriti to. Pa iskreno da sam se pomučio oko tvoje emisije nisam. Inače ti ovako hodam svaki dan po kvartu, ono, Da, kad me vidiš vidio ovako sam sam ti te, obučen, da. jesi. Pa da, to ti je ovo. Okej, pa dobro. Ovo mi je inače pižama. Da. Da, sanjam ti da sam Neil Armstrong. A sad ćemo vidjeti koliko je bio učinkovit trening s Jopom. Jel pristaješ na izazov ko će više smokova napraviti? Naravno. Ajde, krećemo. 3, 4, sad. Ajde, brže. Sad ćete me vjebati. Opa, di si bio? Gotovo. Ne mogu ga, jao. Vama svima veliko hvala što ste gledali još jednu epizodu Mančijevog šova. Ostanite prikopčeni jer imamo brdo novih iznenađenja, uskoro i novi gost. Živjeli!